Now, gaanvmei rui na, kau e twna ntumei rui na guang tuang na ki twna sa e. Ntumei rui na, guang e twna, guang nina guang tuang ram mak ge twna sa e. Tiki, aniu kathay kai e thei, Ravguangc tuang latkaeng khou kathay kai e thei, aniu kaikhunc khou kapy swna lung khang, gay nuh khang, gaymei tuang kaikhunc na, gaymei tuang saeng khou lungc guang nuh khang ta, Ravguangc rui na gaanv khou pumtanmei tiilou tang tuang di the. Nia Ravguangc rui na ngamv tiilou tang the, rav bangc ta swna thu, aniu kandih khou thu, rav bangc ta swna thu, gaanvmei a, kapy di the, Ravguangc bangc khou hei di the. Ravguangc rui na aniu gaanv nunc khang a, pumtan tiilou rey tim khou aniu kam guayna, kaikhunmei khang gay khang kakhiatlouna sw bam tuang the. Sacrifice louna, gaanvmei na khat rui na sacrifice louna katuang kaikhunc khang, kanow kana khang sacrifice louna taanc lana, kamei ngammei kasang khou taanclou bam tuang de. Tiki ntumei rui na pian thay ti mak nga, hei tuang lungning ta kumna nai bam tuang de twna tei kumna salou ni the. Kum zaeng rui na ntumei nunc ni pian thay khang tu nai de. Pian thay ti mak nga de twna tei ai thu kumna ni salou ni the. Gaanv pang ni kumna ningna bam kan tan de twna tei kumna ning e. Kumna aniu gaanvmei nunc thu, kumna sa tuang, ntumei nunc khang suang lungning ni katina daihmei de. Lungning daihmei e, taanc khou ni ngam de. Kum tim zaeng rui na, gaanvmei khang Ravguangc rui na kadalouna aniu khang pumtan tiiloumei zaeng rui na, aniu kumna taanc ngammei tuang lungning ni gaanvmei khou rui mbuna nai e. Kumna lungning daihmei ni mbuna nai de, aniu khou ngam hei kumna Ravguangc rui na tiiloumei pang rui na aniu taanc ngam ma taanc bam tuang de. Kaikhunc na sina bam de twmei tu, gaanvmei rui sin de sina bammei twmei tu, aniu tuang members guay, Emmanuel Baptist Church tuang members guay ni tei kumna aniu dungc bam ngam pw lak e. Church building hei di taanc bammei ni aniu kum taanc bam ngam pw lak e. Mi a, kaikhunc khou kapy sw timei zaeng rui gaanvmei a, kapy sw timei zaeng rui na, gaanvmei tuang decision khou ra mak nga, ntumei tuang decision khou na rui na aniu kai ngam ma taanc ngam mak e. Mi a ntumei rui ni gaanv rui ni aniu tuang cham mak ma suang na taanc nuh twna thu ngam tuang de tiki thu, aniu gaanvmei tuang decision khou kailou mak sa thu aniu taanc ngam mak e. Kummei zaeng rui na ram guayna gaanvmei rui na gay khang kaphian kazatna, latzan swna sw bam timei zaeng rui na aniu chunzaekna kumna bam ngam tuang de twna sa kumna duina salou tuang the, thunc ku the.